Baengh orn mienh muoz-doic oc. Ih hnoi naaiv yie aengx dorh jienv mienh muoz-doic daaih nziaauc ndeic, nziaauc lingh oc. Ih zanc naaiv mbuo buatc jienv nqa'haav nqaang naaiv benx wuov mbiauh yaang, janx mbuo baeng mbiauh yaang dorh mingh cepv, dorh mingh zuangx. Ih zanc mbuo buatc jienv naaiv mv zeiz nyei ndeic oc, mv zeiz nyei lingh, janx nyei liuz, janx nyei lingh nitv jienv mbuo nyei ndeic liuz, yie ziux deix bun mienh muoz-doic mangc ninh mbuo hnangv haaix nor baeng, ninh mbuo hnangv haaix nor cepv. Ih zanc naaiv janx mv zeiz janx-ziouv, janx ninh mbuo aengx ganh cingv ganh deix janx daaih tengx zuangx tengx baeng oc. Yie ziux deix video an jienv naaiv bun mienh muoz-doic caux jienv yie mingh nziaauc mingh mangc oc daaih. Ih hnoi naaiv zih hlaax 23, liuz yie mbuo nyei deic-bung naaiv ninh mbuo zuangx mbiauh naaic, ninh mbuo zuangx yietc hnyangx i torngx oc. Yietc hnyangx ninh mbuo zuangx mbiauh i baan. Liuz ih zanc naaiv mbiauh yaang naaiv benx mbiauh mbiutc yaang oc. Ninh mbuo janx ninh mbuo zuangx mbiauh mbiutc. มาเกยหันนี่มาจากที่ไหนเจ้า มาจากที่ไหนเจ้า มาจาก บางคนก็มาตั้งแต่ขี้เหล็ก บางคนก็ตั้งแม่ฮ่องสอนเจ้า อ๋อ มาคนละที่คนละทาง มาคนละทิศคนละทางเนาะ Ih zanc deix janx naaiv ninh mbuo gorngv ninh mbuo yiem แม่ฮ่องสอน nor haaix, Zingh Haiv nor haaix daaih, yietc laanh yiem mi'aqv bung daaih gapv daaih liuz ninh mbuo daaih maaic gong nor oc. Naaiv zeiz jaa-ka-lorm oc, ninh mbuo aengx benx ganh nyungc janx. Ninh mbuo gorngv waac naaic yie muangx maiv hiuv. Gorngv hnangv mienh muoz-doic haaix dauh muangx duqv hiuv nor, mbuox deix yie oc, gorngv ninh mbuo gorngv haaix nyungc bei. เป็นเผ่าหยังเจ้า เป็นกะเหรี่ยงกะ เป็นกะเหรี่ยงกะเจ้า พี่น้องไทยใหญ่ครับ ไทยใหญ่ อ๋อ ไทยใหญ่ครับผม อ๋อ ใช่ ไทยใหญ่ ไทยใหญ่เนาะ ครับผม ครับ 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 Mv deix janx naaiv ninh mbuo benx ไทยใหญ่ nor oc. ไทยใหญ่ naaic ninh mbuo aengx ganh maaih nyungc waac nor gorngv mbuo muangx mv hiuv. Ih zanc naaiv ninh mbuo dorh nzoih ninh mbuo nyei fu'jueiv haaix daaih, ninh mbuo daaih naaic ninh mbuo daaih ziangh hmuangv ziangh hmuangv nyei, daaih zoux gong hnangv nor. Janx maaih hnyouv gong ninh mbuo zoux nzengc oc. Nyungc janx naaiv ninh mbuo jienh gorx, zoux gong siepv gorx. Ih zanc naaiv ninh mbuo hnyapv ndaangc, hnyapv baeng daaih liuz nyanc jienv liuz, gorngv ninh mbuo baeng duqv camv nor, ninh mbuo cingx daaih aengx bun deix dorh mingh zuangx. Ih zanc naaiv ninh mbuo tengx jienv jaax baeng ndaangc. Baeng duqv camv liuz ninh mbuo cingx daaih dorh mingh zuangx. Voi nor. เร็วเนาะ ลกโวย ลกเร็ว ถ้ามันง่ายก็โวยครับ อ๋อ ยากก็เป็นโวย อ๋อ แม่ญิงก็ทำได้ ผู้จายก็ทำได้อย่างเดียวกันเนาะ เจ้า เก่งอย่างเดียวกันเลย ไม่ใช่งานยากแล้ว ทำละเอียดอ่ะ อะหยังก็เจ้า มันบ่ยากเจ้า อ๋อ มันทำได้เหมือนกันหมดอะ อ๋อ ทำได้เหมือนกันหมดเนาะ คนเมืองแต่หันผู้จายมาลกแล้วก็แม่ญิงไปปลูก เจ้า ลกด้วยกัน เวลาปลูกก็ปลูกด้วยกันนะ อ๋อ ลกด้วยกัน ปลูกด้วยกันเนาะIh zanc naaiv lingh naaiv nongc cie taaix duqv i baan aqv oc. Lingh naaiv ih zanc naaiv ndau ga'ndiev naaiv mau aqv. Liuz taaix liuz zorqv bungx wuom daaih ziemx jienv. Ih zanc buatc hnangv nor naaiv ga'ndiev ninh ndau mau nyei. Liuz mv nzunc janx mbuo baeng mbiauh yaang daaih liuz cepv hec aqv. Cepv jienv mau nyei, ndau mau nyei. Naaiv bungx wuom daaih yiemx jienv liuz, miev haic ninh mv cuotv aqv. Miev ninh mv cuotv camv, mv maaih miev. Gorngv hnangv wuom mv gauh nongc nor, yiemx mv ndipc ndau nor, ninh maaih miev nyei. Ih zanc naaiv wuom, ih zanc yie mbuo yiem norm deic-bung naaiv wuom camv gorx, wuom nongc gorx, yaauc gorx. Mangc ga'naaiv ninh mbuo baeng mbiauh yaang daaih liuz, ninh mbuo zoi gormx nzengc naaiv lingh. Ninh mbuo cingx daaih aengx zuangx nqa'haav. Siepv gorx yie saauv mangc ninh mbuo buatc maaih 15 dauh janx. Ninh mbuo zuangx deix dangh hnangv i norm buo norm ziangh hoc hnangv, zuangx dorng buangv huaav nzengc yaac ih zanc ninh mbuo aengx jiex daaih zuangx naaiv aqv. Zuangx siepv haic oc, zoux gong siepv gorx mv deix janx naaiv. Mv bung naaiv ninh mbuo zuangx ziangx aqv. Liuz ninh mbuo zuangx mv bung, zuangx siepv gorx mbuo mingh mangc gaax, mingh fatv deix mangc gaax ninh mbuo hnangv haaix nor zuangx. ปลูกโวยขนาดเลยเนาะ ปลูกเร็วมาก ปลูกเดินหน้าเนาะ บ่ใช่ปลูกถอยหลังเนาะ ปลูกเดินหน้า Mangc ga'naaiv ninh mbuo zoux se zoux siepv gorx, njapc njapc nyei. Deix dangh hnangv daaih mingh go gorqv daic haic aqv. Siepv haic oc m'gaax. Domh mienh yaac maaih, fu'jueiv yaac maaih, naaiv fu'jueiv caan camv gorx ziex dauh nyei. Ih zanc mbuo buatc jienv naaiv fu'jueiv caan. กี้ได้ยินไผ่ร้องเพลงน่ะ ร้องเพลงภาษาไทยใหญ่ก่ะ 5,000 ปลายนั่น